Hello guys, welcome back to my channel. Aji tak kiman manu para saina aru subscribe, share, like kurina aise, bishi thanks la janai di ase. Aru channel te notun ase koile morom para subscribe kuri dibi. Aji la video tu benso para keneka carve, wood carve kate aru etu khan la upor te video loina ahibo. Aru benso tu homemade benso thakibo, to apni khan bi etu la video link tu moi di dibo, apni khan para banabo koile bi. To new carpenter khan thakise koile eneka laga video khan loina ani thakibo, skip nakurina sai thakibi aru channel te hudai support kuri thakibi koina apni khan ke request kura etu bi koi di ase. Etu green wood tu green color mari na thaka tu 5 by 10 ase side tu, tai la side tu. To etu kati kena moi door frame carve banabole ase. To etu sai thakibi apni khan bi kena banabo aru keneka style te lobo, kena carve katibo, etu sai thakibi koina etu upor te moi etu koi di ase. Etu tu circular saw thakise, to etu para apni khan ek side para tu ketia bi kati na tukra kuribo naparibo, to mostu hua karne moi dui side para kati na ena tukra kuri loise. One side tu planer mari lobo, etu ekta side tu planer mara nai koile, kata time te tera olabo, cap side olabo, etu karne moi ek side tu planer mari na plane kuri lobo. To duita bi eneka plane kuribole ase. Age te koa nishina ekta side tu plane mara nai koile dikdar pabo, etu karne ekdum plane hobo lage, accurate hobo lage, duita bi eke nishina na, etu karne moi ekdum plane kurina mari ase. To jodi apni khan bi ena la banabo koile ekta side tu, one side tu ekdum plane mari lobi, etu piche te apni scale tu ulta side te scale maribo, etu karne apni khan bi yad kuribo thakibo karne apni khan ke moi etu bi koi di ase. Etia tu duita bi mara khotom hoise, te alag alag kam te jabo. Age te koa nishina etia palti kuribo, palti kurina etia opposite side te moi scale mari dibo, etu scale hisab te katibole. Age te koa nishina etu ase moi la scale, etu scale etu para mari kena he katibole ase. To scale tu kena mare etu bi apni khan sai lobi. Etia three piece loi kena join kuribole ase. Etia nap kuri thaka tu last te, last join ase. Etu tinta join para he dangor carve olabo. Etu breadth tu 7 hua karne bishi dangor lobole olai. Etu para katibole la bishi dangor ase. Etu line tu etia apni ke dikhai ase. Etu hisab te. Etia benso olabo to kati sabo de. Finally, bishi chupo chusi kurina, nai cutting khatam hoise de. Etu door frame la carve kura la ase. Etia tu join bonabole start kuribo. Etu three piece bi ekta karne join kuribole ase.